Minta dukungannya kawan dengan klik subscribe dan klik loncengnya biar kami tambah semangat membuat video. Ingat ya guys, subscribe itu gratis. Gratis, gak perlu bayar. Mengapa kau tak membalas cintaku? Mengapa engkau abaikan rasaku? Ataukah mungkin hatimu membeku hingga kau tak pernah pedulikan aku? Assalamualaikum guys. Di video kali ini saya akan membuat tutorial cara membuat tulisan kedap-kedip. Yang kita butuhkan adalah aplikasi Pixel Pro, KineMaster, dan efek video glitch ya. Untuk langkah awalnya kita buka Pixel Pro-nya. Ini hapus dulu ya. Kita klik get a fixture nih, yang ini terus kita klik new blank fixture yang ini. Kalau udah begini kita create, terus selanjutnya kita klik stiker, terus title. Nah di sini kita akan membuat kata-kata sesuai yang kita inginkan. Contohnya gini. DJ, lagunya yang enak dong. People in the area, let's join the party. Kalau udah begini kita klik ininya, kita ganti warna putih. Kalau sudah, kita checklist ke bawahin ya. Nah kalau udah begini kita klik tulisannya, terus duplikat nih ini. Kalau udah diduplikat kita klik lagi tulisannya, edit. Nah kita ganti warna tulisannya menjadi warna kuning. Kita klik lagi tulisannya warna kuning. Supaya warna tidak hilang kita klik please. Nah terus checklist. Kalau udah begini kita klik lagi tulisannya, efek, kita pilih efek, terus blend with background nih yang ini, checklist. Klik lagi tulisannya, efek, blend with background. Nah di sini kita boleh warnain tulisan kita. Nah kalau udah begini kita checklist, terus kita export, save picture to album Pixel Pro. Oke kalau udah disimpan, terus kita pilih efek, kita cari W ini, terus kita pilih warna yang
kita suka. Terus kalau udah checklist, kita export lagi, kita ganti supaya bisa disimpan. Nah, kan udah, kita kembali aja. Terus kita lanjut ke KineMaster. Nah, kita buka KineMasternya. Agak lama ya guys, bentar. Terus kita klik yang ada plusnya di sini, ini nih. Terus pilih ukuran video yang kita mau. Ini misalkan kita klik media, kita pilih foto yang mau kita jadikan background. Nah, kan ini gerak nih guys, supaya nggak gerak kita klik pictures-nya, kita pilih ini, kita klik sama dengannya, terus atur fotonya. Nah, kalau udah checklist aja. Kita durasinya 20 menit aja ya guys, 20 detik maksudnya, maaf. Nah, 20 detik. Terus kita klik lapisan media, kita pilih yang tadi kita udah simpan. Nah, sesuaikan ya guys, ini ya, panjangkan seperti fotonya. Terus lapisan lagi media, Pixelflow. Nah, kita tempel aja nih, samain. Agak susah gitu, kita harus benar-benar banget di sini, benar banget. Nah, udah begini samakan. Animasi masuknya kita pilih pop, hitungan 1,5. Ini juga samakan pop. Keseluruhan berkedip lambat. Coba kita putar. Oh, salah. Yang ini berkedip lambat, yang ini jangan, yang bawah jangan. Tidak ada. Oke, putar. Tuh kan. Terus kita pilih audio. Nah, nanti kita potong aja lagunya, kita putar dulu. Pangkas atau bagi, pangkas.
baik saja pujaan hati. Andai kau tahu pujaan hati. Setiap malam aku berdoa kepada Sang Tuhan, berharap cintaku jadi kenyataan agar ku tenang. Belum pas ya guys lagunya, terus kita potong-potong aja supaya masuk sama kata-katanya. Duh, Kehidupan pujaan hati, pujaan hati, pujaan hati. nah di sini nih paling suka banget lagu ini guys, menceritakan kisah cinta gue gitu. Mengapa kau tak membalas cintaku? Mengapa engkau abaikan rasaku? Ataukah mungkin hatimu membeku hingga kau tak pernah pedulikan aku? Nah, oke guys, segitu aja tutorial cara bikin tulisan kedap-kedip dari gue. Jangan lupa like dan subscribe dan share video ini jika bermanfaat ya. Oke, see you tomorrow di session selanjutnya ya. Dadah, assalamualaikum.